¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Mi nombre es Jair Mendoza. En esta ocasión vamos a hacer un video para la materia de anatomía de la Universidad Abierta a Distancia de México. Soy técnico superior universitario en urgencias médicas y vamos a revisar un aspecto o dos aspectos que vamos a evaluar de nuestros pacientes enfocado al patrón respiratorio. Bien, lo primero que vamos a revisar es la expansión torácica. La expansión torácica se da en dos direcciones, una anteroposterior y la otra lateral. Bien, la lateral se llama amplexación y la vamos a evaluar de esta forma. Primero vamos a colocar nuestras manos en los hombros del paciente. Podemos tomar como referencia la clavícula y la parte superior de las escápulas. De esta forma pedimos al paciente que respire. Por favor, respire. Nuevamente. Bien. Otro punto que vamos a revisar es la parte infraescapular. Justo en esta parte colocamos nuestras manos y pedimos que inhale. Nuevamente. Bien. Seguimos con la amplexación y el otro sitio que vamos a evaluar es la parte inferior de las costillas. Ahí colocamos las manos y pedimos nuevamente al paciente que inhale y exhale. Muy bien. Esta es la amplexación. La amplexión la vamos a evaluar colocando nuestra mano en el pecho del paciente y la otra en el área de las escápulas y solicitamos que inhale. Muy bien. ¿Qué estamos evaluando en al hacer estas maniobras? La expansión torácica. Que sea uniforme, que sea adecuada y que no haya asimetrías. Muy bien. El otro aspecto que vamos a evaluar son los ruidos. Los ruidos respiratorios. Vamos a pedirle al paciente que se ponga de espaldas. Bien. Los vamos a realizar de esta forma. Nos colocamos el estetoscopio. Y primero vamos a revisar las ápices, que son las partes superiores de los pulmones. Primero de un lado, después del otro lado. Obviamente debe de haber una inspiración al momento de la evaluación. Entonces, ápices, después el espacio interescapular, que es un poco más abajo, el espacio hilar, que es justamente donde se dividen los bronquios, y la parte de las bases, aquí de este lado y de este lado. Bien, ahora le pedimos al paciente que se gire nuevamente. Evaluamos la parte posterior, ahora vamos a evaluar la parte frontal o anterior. Y es igual, ápices tienen que evaluarse simultáneamente. En esta forma y en esta forma. ¿Qué estamos buscando? Estamos buscando ruidos anormales. El paso del aire genera un ruido normal o natural que se llama murmullo vesicular. Podemos encontrar diferentes ruidos que son anormales y que nos deben de llamar la atención, como roncus, sibilancias, estridores, ruidos crepitantes o subcrepitantes, y tenemos que aprender a identificarlos. Bien, esta es la forma como evaluamos los ruidos respiratorios y la expansión torácica en nuestros pacientes. Muchas gracias a todos, nos vemos en la próxima.